дийцар, хӀинца четверташ ду, хӀинца хӀаллак бо царна доьбина. ТӀаккха уьш биъ муха хӀоттийна, со церан хьала а валале, маьждиге хьалабалийра. ХӀинца Жунади маьждиг чу а бина, гонахьа ча а тесна цӀа, йолда тесна цӀе тосу баха, олий, бахьара хьакхар зударш. ТӀаккха вовшах чу газ кхетта бой и баха, олан. Шайна хет-хетта. Юха кхо де буьйса чу боьхкина даьккхира цара. ДоьалгӀачу дийнахь лодавала делира, Ӏуьйранна буьйсанна дуьйна. Оцу доьалгӀачу дийнахь машинаш эцна дӀахӀиттош. Кхузахь хиллера, ТугӀайчу Кесий Сайд-Мухьаммад-гӀаргахь хиллера моьтту суна. Кхехьангахь хилла бах. В общем, кхаанахьа, еанахьа гулбина хиллера нах. Суна кхуза гулбинарш бен дага ца богӀу. Юха оцу меттехь тӀе а юттуш. Тускар, мускар, чамда а, мамда а шайн йолчу шега хьакхоьхьу хиллера зударш. ВорхӀ семья, бархӀ семья цхьана машен тӀе хаийора. ТӀехьа шиъ сагӀа тӀехьара автоматашца. Иза чамданаш, церан тускарш оха цӀераш латийна, кхаанахьа цӀе яра, цхьа бераш девдда лелара тхуна, кхаъ ца хаар хӀун леладо. Тхуна самукъадалар дара, амма новкъа девлча хиира. Хастаме гӀуллакх доций. ГӀала охьа а дигна, машенаш хьал тӀе дехира, дехьа-сехьа шиъ уче а йолуш йолу вагонаш яра, массо а вагон оцу тайпана яра, товарный вагонаш. Оцу цкъа шиъ салти, хӀокху цкъа шиъ салти. Виъ-виъ салти хӀара вагон тӀехь вара. Чохь вацара. Чохь буржуйкаш яра, чугунный буржуйка. Эццигахь шайн йолчо, ахьар шега дӀаделлачо межирг беш. ТӀаккха цигахь новкъа девлча луш ерриг, шиъ вигар салти ула а волий, ши салти улле а волий, шиш ведар а лой дӀа. Цара чӀара кхехкийна долуш, шайна цхьанхьа букъ хир бара гӀазкхаша, чӀара кхехкийна хи дахьара-кх, хӀокху баьпка циркаш лахьара, Ӏаьржа баьпка. Нахана оцу чу вагон чу. Юха новкъа девлча иштта велларг цара дӀа а хьой, оьрдаш ду бахара, йоккха-йоккхачу станцехь даьхна оцу чу кхиссара. Тхо долчу вагон чу цхьа воккха стаг велира, со-м и велларг доккхий да мица вара бохуш, Ӏийса хӀума, ну, дагадогӀу вацара боху. Иза йолу йоцу цунна тӀе а Ӏарчайна. Цуьнан хьожа ца ялайта оцу вагон чохь. Нах дӀа а хьулвина, дӀакхаьчча, оцу 16 суткехь, оцу Павлодаре дӀакхаччалц оцу кепара хьарчийна дӀавеара цара иза. АстагӀфирулла. Дера вигара. Цуьнан хьожа ца ялайта дӀа а къевлина. ДӀакхуссур ву бохуш. Юха цигахь тхо клуба чу доьхкира, вагон тӀера вахьа а даьхна, дӀадигна 12 километр Павлодарера хьала Северный Казахстан. Юха Ӏуьйранна оцу клуба чуьра арадевлча, тӀаккха цхьацца сарай чуй, говрийн пхьаьжаш тӀе ча а тесна, пхьаьжаш цӀураттар ара а ца баьхнера. Говраш чохь лаьттина конюшни, манюшни оцу чу дӀа ца дийхира тхо. Клуба чуьра ара а даьхна. Эццигахь йо дӀасадаьлла йолаеллера, хӀетахь цигахь ло дешаш доладелла дара, дӀакхаччалц маркехь. 16 сутка яра, я 17 сутка яра, дага ца догӀу суна. ХӀокху Грозныйхь тӀеховшийначул тӀаьхьа цига дӀа ца кхосуш, и хан яра. Ах бу цо. Ну, сецаш яра уьш цара, сеца йора цара. Юха урбахь хиллера иза, Зиявдин вара йоккха Сулейманов, и кхеташ Шелахь. Сидхо хиллера, я прокурор хиллера, ца хьа, сидхо хиллера, моьтту суна балахь. Ну, хӀуманах кхеташ хилла-кх иза. Юха дӀадоьлхуш урбах чу яхара, поезд чу яхнера. ТӀаккха юха кӀегар яра йош, цхьаболчу махьара яхара, о, юха цӀа дуьгуш ду вай, цӀа дуьгуш ду вай, аьлла, кӀегар яхча. Иза хиллера севере хьалахьовзош. Иза меттехь, хӀора хенахь Ӏаш волу и Зиявдин вилхира. И дагадогӀу суна тахана санна. Э, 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 элира цо. Ма харцахьа йирзина хӀара, ма харцахьа дуьгу-кх вай. Шелчхьа хьала йирзина хир дара. Картанах, хӀуманах кхеташ хилла хир вара. Да, тӀехьара иза. Оцу Павлодаре дахьа. ТӀаккха цигахь бӀаьстенна йолаелча, картол хиллачу меттехь лахьон балхара, карура Ӏашо кхоккхура картолаш, шийтта тӀехь йисина кегий картолаш, Ӏам тӀехь гӀора а йина. Уьш лахьайой, уьш яхьара иза-м хьийна бепиг санна мерза хилар. ТӀаккха кан лахьон балхара, тӀаккха могуш верг, кегийниг, воккханиг, цара биъна, еанарг. Цхьана кӀиран доьзал яъара хӀума яхьара дийнахь ваханчо. Иштта. Хан яккхарх ши-кхо шо хӀетте-ветте делира нах паргӀат ца бовлуш. Шу цига дӀадигинчул тӀаьхьа шух ду, кхалхар хилий цхьанне цигахь? Деваша, деша кхуьйкхира дисина цигахь. Цигахь хилий, 45-й годехь. 45-й год. Январь баттахь деваша велира, февраль баттахь да велира, май баттахь дейша елира. Шу тӀаьххьара цигахь дуьйна хьадахкале, Шу сацар муьлхачу меттехь хилла цигахь? Ӏаш мичахь дара шу? Павлодарская область, село Григорьевка. Григорьевка дара. На берегу Иртыша, 45 километров от Павлодара. ЦӀа дахкал цигахь Ӏийна шу, дуй? Да. Дисочу хенахь, 499-й совхоз бохуш дош дисира. ХӀаъ, иза. А 45-й цхьа шо оха цигахь даьхкира. Юха Ӏам тӀехь 45-ехь. Тхан да валале, январехь охьадевлла охьадаьхкира тхо оцу Григорьевка цигахь, адамаш дукха дара, нах ши дукха бара цигахь. Цига охьадаьхкира. Шуна уллехь ду, юьртара боцурш, кхечанхьа нах ши барий, шу хилла ма хир бу? Нах бара. Бара. Цу генара нах бацара тхо долуш юьртахь. Бацара. ХӀинца тахана ду, болуш буй цхьаллиг цара? Нах тӀера а бара, Хотничара ши-кхо семья яра моьтту суна. Оттан кӀезиг бара, чармой дуккха бара. Бара. Тевзанхой бара. 55, 53 семья яра. Яра. Оцу тхо долчу юьртахь. До конца цигахь Ӏийра массо а. Дика яра, берег Иртыша, дешкана, алана. Ткъа чӀерий лецарна а волий дарий? Дукха чӀогӀа дика яра. ЧӀерий ца хилла нах беш ала мегар долуш белла хир бара. ЧӀераш кӀелхьара бехира. БӀаьсте йолчу хенахь тӀедалар луга а олуш яра тӀаккха. Цига догӀу, хьан догӀуш хенахь лецар. Юха гуьйрина дӀадоьдуш лецар. Аьхкан даьлча. Юха Иртыш на убыль дӀадоьдуш. Тускарш дой, тускарш лецар шери. Даккхайн кӀаьгнаш чохь хиш диссар, оцу чохь чӀерий диссар шортта. Уьш вовшийн даан до эца, цхьабосса, цхьана эшехь долу даккхайнаш диссар, уьш лецар. ЧӀерий ца хилла, къамел. Да, дика, аьтту хилла оцунна тӀаьхьа ду. ЧӀерий. Дика гӀуллакх дара. А тӀаккха, Гилани, и цигара и бала хьегна цӀа даьккхинчу хенахь, муьлхачу шарахь хьо Нохчийчу кхаьчча, цу юьрта кхаьчча? 24 декабря 58 году Аргуне кхечира тхаьниг. Кхечира. ТӀаккха кхузахь дона, шу хьадаьхкинчу хенахь, бухахь дона, хьабаьхкина нахчий хилла хир бу, суьйли барий? Бацара, тхо даьхкинчу хенахь цхьа а вацара. ДӀабаханера уьш? ДӀабаханера уже. А юьртахь долу нахчий Ӏедал хилла хир ду-кх дона цӀа? Юьртда, да, да, тӀаккха. Сатумо ма ваьлла, шо сельсовет яра. Колхоз, контор Ӏиналбехьа, Ӏабдул-Ӏазиз. Церан чохь яра, Ӏабдул-Ӏазиз бохучу оцу гу тӀехь. А юьртда председатель колхоза иштта дагабогӀу, иштта муьлш бара? Юьртда тхо цӀа даьхкинчу хенахь, Якин СаӀид вара кхечу. Дагаев тӀе. И СаӀид вара. Вара. Юьртда. А председатель мила вара суна ца хаьа. ХӀара ишкол ярий оцу хенахь шу цӀа даьхкинчу хенахь? Иза метте Ширвани бохуш вара, тоже дашкахь елла сосед яцара. Церан цӀенош дара, эццигахь хӀинца тхо йина лаьтташ ю-кх, даха. Ташухаджи и бу уьш? А? И Магомедхаджиев и бу, и Ташухаджиев, Ширвани. Фамилия? ХӀаъ. Суна фамилия хӀунда цацара? Газмагма, ГӀеза-Хьажин. ГӀеза-Хьажин бераш. ГӀеза-Хьажин бераш дуй? Да. КӀант ву сан Ширвани вара. Вара Ширвани, хӀаъ, вара. ХӀаъ. И сацийта яра. Эцца оцу кӀайдерг тӀехь хӀинца Гетмер Гилани ши кӀантана эцца, эцца. ТохӀочу Ӏакехь елира иза церан. Яра, яра. Мойм. Мойм. ХӀаъ, Мойм яра. Ах, дика ду цӀа, Гилани. Дика яра, кхин. Иза-м дика ду. И со цхьа хаа лууш вара кхин дона. Шух дона кхузе, нуьрид дона. Хьал тӀом болчу хенахь дуьнал луш, цхьа зуда ю бохуш, иза а хезира суна. Цуьнан дерг хӀума хаьа хьуна? ХӀун? Нуьрид йоӀ ю боху дона, тӀом болчу хенахь дона, и зударий нах меттах бохуш дона, тӀаххал хьийзаш дона, хаза дуьнал луш дона. Цхьаъ хилла боху цара, цуьнан муьлха хилла, цхьа йиъ яра уьш. Цхьаъ ю боху дона. Оцу йиъаннах. Цигахь хилларг суна муьлха ю ца хаьа. Суна хьан хетарехь, Эстинжа марехь хилла йолу и. ХӀун яра цуьнан цӀе? Жавзан яра, Жавзан ма яцара иза. Ишшара хаа лууш вара со доций, цхьа. И тӀаьхьа цхьаъ хилла олуш, хазна говра а хилла лелла бохуш. Божий форма а йихина лелла бохуш, хазна суна. А муьлха хилла суна ца хаьа. Ца хаьа. И хьанна хуур ду кхузахь? Хуур ду. Церан гергара ю иза, Ӏазизан хуур ду, Ӏазизан ма ву и нуьрер шича. ХӀа, хӀа, Ӏазизан. Ӏазизан хуур ду. Ах, дика ду тӀаккха, хӀара хӀо юьртахь дона, Ӏелим нах, цхьа ши-кхо цӀе яьккхира-кх, хьуьжарш уьш оцунна лаьцна хӀума а хаьа хьуна, кхин тӀе хӀума. Оцу маьждиг тӀехь ван Сибрех дахале хьуьжар ю бахара. Цигахь дешна вара кхин суна цул тӀаьхьа. Дахале цигара иза а хилла хир яц, хьалха хилла таро яра. Дехьа бердиш дехьа. ХӀа, хӀа, хӀа. Оцу даьхкича яцара цхьа хӀума. Яцара. КхидӀа ма вац Ӏедал, советский ма дай. Гилани, хала дарах кхин цхьа хаттар дийр аса, хьалха дона, хьалха алсамо дийцира дона, хӀинца тахана дона, цхьа настроение йолуш вац хьо дона. КӀадвелла хир ву. ХӀун дийцира аса, кхин дийцира хьо? И цхьа куьркаш хилиг хьехира дона. ХӀун? Хьалха дона шун баккхийнаш болчу хенахь дона, куьркаш йолуш дона, хаза кибичкаш еш, иштта меттигаш йолуш дона, иза хьехира дона. ТӀаккха. Мусор цех хилла, тӀаккха. Гериг кибичка, кибичка. ХӀокху юьртара нах болх беш. Цигахь болх Палов Сад Мухьаммад гӀер да, Баудис. Дукха болх бина, Эсмар Ӏусам дийцара, хӀокху кертахь болх бан стаг суна хетарг ваъ вац алара цо кху юьртахь. ХӀунда шайн сом безаш велла уьш. Ши куьрк хилла кху кертахь, ши куьрк. Гериг кибичка еш. Иса иштта апри долуш, иштта. Ну, хьалха гериг. Я, гериг долуш. Машина кибичка, гериг кибичка долуш. Дукха, дукха йина, кхузахь масийтта шарахь уьш дукха, дукха Ӏийна. Уьш шаьш тӀаьххьара Ӏедало гӀоттура вайн совет Ӏедало, сацабаллалц Ӏийна. Совет Ӏедало йойтуш ца хилла цул тӀаьхьа. Йойтур яц тера, удачи. И кустарное производство ю цӀе яьлла дона. Иза дона частная собственность. Лоруш ма ца общественный даьлла ма дора. И кхин цхьа ма Совет Ӏедал тӀедеана гена даллалц йина-кх цара иза. Гена даллалц хьалха Ӏедал долуш цара при царское время. Хьалха дона, и совет Ӏедал тӀедеанчул чӀагӀделла, и нах дона, хьал долуш буй, моллуш бу, бохочун, шух цхьа вохийна стаг вуй, репрессированный? ХӀума вац. Ва, а юьртахь иштта бохийна олуш со, хьуна дуьйцуш хезий? Муьлш бу суна хуур дац, суна дагадогӀур дац. ДагадогӀур дац. Лулара Нажмудди, эцна вахча Ӏамди, иза гомаш яжо тхойш вахана дела. Церан тхайниг цӀахь хилар, изий бен хӀорш ши-кхоъ. Даже тешна биргӀар, лакхара, лакхара, цхьана цхьаъ вай ца биргӀар дале, суна бевзина бац. Бац. Делан бац. ХӀунда цига хьалха со ца вахана, уьш со волчу а баьхкина хир бац. Бераш, бераш ма ду. Гонахьа долуш Хас Мухьаммад дела кхузара Зановая. Эццигахь изий, сой, хӀара Нажмудди, Нажмудди соьл ши шо воккха вара. Цуьнца тхан баш ловзар ца хилар. Ӏанди соьл цхьа шо велахь кхин жима вац. Тохаша Ӏадлан ваша. Иштта цхьаьна хилар тхан кху виъ. Эцциг байтахь тохаша ловзуш хилар, массо а ахчанах ловзуш, хьостамех ловзуш, буьрканах ловзуш, йоккха майда яра и барам болуш. Ато тохаша бо? Тохаша, адо оцу УмалтагӀара дола деш бохуш, юьйцу и ма? Да, ца юьйцу, хӀара юьйцура хьалха. Хьалха юьйцу. Эца гӀишлош. ДӀалаьцна. Ара, Джанаев вари, Жибрил вари, и Жабраилов вари, цхьа грамм цара Джанаев вари дӀалаьцна и дехье. Ха, дехьа. Ара сехье. Ойва гӀар. Не, эца бор, эца хӀинца ваххавшин. ЦӀенош дина дела бора со. Молла волчу ойва дӀалецира сехье. Лецира. ДӀабоьдуш болу, дӀо вукхунна дуьхьал чекх болуш, бар ван ван метта хан тӀехь. Оцу майдан тӀехь цӀенош дисту. Ата и ойба зона, иштта дешна муха вара цунна дага хаьа? Мел хан, мел дешна хан вара цо. ХӀинца зона. Хьуьжарахь дешна бац цо. Бора. ХӀокху. Тохачуьра Ӏабдурзакъа, Шиди Сайд-Мухьаммад, и ойба уьш цхьаьна хилла бац ца дуьйш. Цара мехьалш дона, диъ мехьал дешшаг лоруш ву-кх дона, иш оцу кепара деш ца деш хоьлла дац. Цара ма еш, суна не знаю. Мегар ду цӀа, дика ду, Гилани. Ӏедал бусурбаниг ца хетта, ши мехьал тоьуш ду бах. Важа тӀаьхьа ши мел шарӀ суд ю бах цу тӀехь ерг. Во. ТӀаккха хьоьга шарӀ суд лелайойтуш яц иза. ХӀаъ. ТӀаккха и хьуна деша оьшуш дац. А, и деша дац, оьшуш дац. Шиъ дешшан. Ӏедал, бусурба Ӏедал ца хилча. ХӀаъ. Шиъ хьалха шиъ хилча хьанний. ХӀаъ. Важа шиъ тӀаьхьа шиъ оьшуш дац. А, иза вай до кегийрхой до дӀа а буьлхий, шина-кхаа шарахь деша а болий, олий, хьан боху до. И высшее образование статус лалуш ю яц, интересовать дина я? Ца дина. Ничего не знаю об этом. Вай ца дина. Мегар, Гилани. Дела реза хуьлда, ас бакъдерг деш. Ой,